Sè cè' pon Gus Baha Nur Salim, kita itu satu saat kalau masuk surga, amin, terra polong kabbhi. Kita itu jangan terlalu pede bahwa itu adalah amal kita. Tapi itu adalah rahman rahimnya Allah. Bellasa Allah, kasih sayang Allah, pangaporana Allah. Mungkin lakar ngandhellaghina amal kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ bân panjhennengngan nèka sampè' samangkèn ghi' ta' ghellem samporna. Bi'en pas mator, polana ibadah, Kè. Ibadah sènga' napa sè èandellaghi kaulâ bân embiyan? Jhâ' kaulâ bân embiyan nèka sampè' mangkèn ta' lem samporna. Salat. Kaulâ bân embiyan nèka sampè' samangkèn ghi' ta' pernah khusyuk. Mon talambâs, segghut. Tabâbâs, segghut. Èngghi napa bhunten? Bah, khusyuk nèka jhât lakar malarat. Coba, Bu, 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 selama bulân Molod nèka, Bu, niat ngamallaghi, ro. Embiyan coba jhâ' aghigghir sakalè ka sè lakè, ro. Molodhân. Bulân Rasol ngantang polè. Pasabbhâr. Embiyan mangkè la pegghel. Ta' bisa, jora. Ta' bisa. Ya Nabi Muhammad sè adu'a ka Allah. Napa du'a Nabi? "Wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib." Ya Allah, jhâuwaghi abdhi dhâlem ka'dinto dhâri pasangan-pasangan sè matombuwân obân ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Ibu terro maso'a sowarghâ terro? Èdu'aaghina terro maso'a kabbhi. Rèng binè' sè maso' sowarghâ nèka sèttong, pangladhina sè luar biasa ka lakè, jhâ' ngal-bângal ka sè lakè. Iyâ, jhâ' ghun nyala'aghi rèng binè' malolo, Bapa'. Rèng binè' nèka bisa ta' aghigghir, kor embiyan perhatiannya luar biasa. Terutama dalam dua urusan, napa? Zahiran wa batinan. Apa zahir? Belanja. Mangkana rèng binè' ka'dinto seghel-peghel rèng binè'. Wanita itu akan kalah dengan dua cara. Apa? Satu, bila bertemu kamera. Dua, bila bertemu dengan si merah. Papeghel sè binè'. Pas syuting, Bang. Bila bertemu dengan kamera, dia akan diam. Peghel binè'. Wah, èberri' sè mèra. Peghel marèna, bân. Paham ya, ndak tengah lako, wah, nyambi. Ara', "Assalamualaikum." Bâ'na? Iyâ. Arèya bâlânjhâna. Arèya bi-lebbina. Arèya din bâ'na. Iyâ. Bân mandiya ngangghuy aèng nganga' apa aèng cellep, yâ?